Вӑрнар районӗнчи Малтикас Ялтӑрара 2000 ытла пуҫ вырнаҫмалӑх пӑру витисем хута кайрӗҫ. Ҫапла майпа аш-какай комбиначӗн хуҫалӑхӗнче выльӑх шутне ӳстерсе ытларах продукци туса илме тӗллев тытнӑ. Вӑрнарсем савӑнӑҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пайларӗҫ. Вӑрнар аш-какай комбиначӗ республикӑн агропромышленноҫ комплексӗнче чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Унта кашни ҫул мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр вӑрнарсем 500 пуҫ вырнаҫмалӑх ӗне ферми, кӑҫал вара пурӗ 2000 ытла пӑру валли виҫӗ вите хута ячӗҫ. Куна эпир тума тытӑнтӑмӑр апрель уйӑхӗнче, вот октябрь уйӑх валли ҫак витесене туса пӗтертӗмӗр. Ҫак вӑл Эпир паянхи кун тӗлне ҫулталӑкра ӳстернӗ 405 тонна аш-какай пулнӑ пулсан ӗне выльӑхсенчен, вот ҫак витесене янӑ хыҫҫӑн аш-какай туса илесси пире ҫитмелле ӗне выльӑхсенчен 1300 тонна, 3500 тонна ӗне выльӑх пусать пулсан, вот 1300-пе 40% майлӑ эпир хамӑра ӗне выльӑх ашӗпе тивӗҫтермелле. Ҫӗнӗ пӑру витисене уҫма сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑрнарсене саламланӑ май хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем пысӑк тупӑш илме пултарнине, патшалӑх хресченсене пулӑшнине палӑртрӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳпе палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе парнесем парса чысларӗ, малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме сунчӗ. Ҫӗнӗ комплекса йӑлана кӗнӗ йӗркепе хӗрлӗ хӑю касса уҫрӗҫ. Кунта пӑрусем валли те, ӗҫлекенсем валли те хӑтлӑ майсем йӗркеленӗ. Выльӑх апачӗ ҫителӗклӗ. Витесем тулли хӑватпа ӗҫлесе кайсан тепӗр 16 ҫынна штата илме май пур. Объект хакӗ 171 миллион тенкӗ. Предприяти ӑна хӑй вӑйӗпе ҫӗкленӗ. Кӑна туса пӗтерсен ӗнтӗ докуменчӗсене объектне сдавать тусан вара 25 процентне каялла тавӑрса памалли программӑра участвовать тума пултараҫҫӗ вӗсем. Паянхи куна предприяти 18 миллиона яхӑн тӗрлӗрен патшалӑх пулӑшӑвне усӑ курнӑ кӑҫалхи ҫул. Ну, ку предприяти хута кайсан предприятинче 6000 пуҫа ҫити выльӑх ӳсмелле, вӗсен шутӗнче 2000 сӗт суса илмелли выльӑх пуҫӗ пулмалла. Ҫӗнӗ витесем аякранах илемлӗ курӑнса лараҫҫӗ. Тавралӑх тата хӑтлӑрах пултӑр тесе хӑнасем чӑрӑшсем лартрӗҫ. Ҫитӗнӳпе лӑпланмастпӑр, малашлӑх валли пысӑкрах тӗллевсем палӑртатпӑр, терӗҫ вӑрнарсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.